मागच्या तासाला आपण संपूर्ण बुकचा ओव्हरव्ह्यू पाहिला. आज आपण युनिट नंबर 1.1 ला सुरुवात करूया. 1.1 आहे वॉक अ लिटल स्लोवर डॅडी. वॉक अ लिटल स्लोवर ही पोएम. आपण आधीला सुरुवात करूया. ही पोएम मध्ये एका मुलाचं वडिलांशी असलेलं कन्व्हर्सेशन. A son is requesting his father to walk a little slower. Slower. Slow, positive degree, slower, comparative degree. आपल्याला आणखी थोडे पुढे जाऊन कवितेची सगळी माहिती घ्यायची आहे. सुरुवातीला चिटचॅट ऍक्टिव्हिटी पाहूया. फर्स्ट ऍक्टिव्हिटी, I would like to talk to my mother about swimming lessons. What you would like to talk? I would like to talk to my mother. You can frame so many sentences like this. अशा प्रकारची अनेक वाक्य तुम्हाला तयार करता येतील. काही रिकाम्या जागा पण इथे दिल्या आहेत. I would like to talk to my father about what? तुम्ही काही पण विचार करायचा आणि तिथे ऍडजस्ट करायचं. उदाहरणार्थ तुम्ही दिलंय I would like to talk. तुम्ही सांगितलंय about my mistakes. मी काय मिस्टेक केलं त्याविषयी मला बोलायला आवडेल. I would like to talk to my teacher about my homework. I would like to talk to my best friend about my decision. I would like to talk to my grandparents about my childhood. I would like to talk to my neighbors about recent information given by municipality or somewhere. You can frame so many sentences like this. This is just a practice. मग तुम्ही माय फ्रेंडच्या ठिकाणी दुसरं काही वापरू शकता. टीचर, फादर, मदर, ब्रदर, ग्रँडफादर, नेबर किंवा आणखी कोणी नाव पण घेऊ शकतात आणि रिझन पण वेगवेगळे देऊ शकता. अजून थोडस पुढे जाऊया. ऍक्टिव्हिटी नंबर 2, आय वुड लाईक टू लर्न टू व्हॉट. लास्ट मध्ये करून दाखवलंय. आय वुड लाईक टू लर्न टू प्ले चेस फ्रॉम माय कझन. तसंच तुम्हाला आणखी वेगवेगळ्या गोष्टी इथे वर्ब वापरायचा आहे. यू हॅव टू यूज वर्ब हिअर. फर्स्ट, आय वुड लाईक टू learn to study English from my best friend. I would like to tell stories. I would like to learn to tell stories from my grandmother. I would like to learn to speak from my teacher. इथे टू दोनदा नाही वापरायचं, एकदाच वापरायचं. Learn to speak from my teacher. I would like to learn to help from my neighbor. अशा प्रकारचे वाक्य तुम्हाला आणखी कितीतरी वाक्य बनवता येईल. इथे आय वुडच्या ऐवजी करता पण दुसरा, सब्जेक्ट पण दुसरा घेता येईल आणि वेगवेगळे वाक्य तुम्हाला फ्रेम करता येतील. चिटचॅट ऍक्टिव्हिटी मध्ये तिसरा भाग, आय हेजिटेट टू टॉक टू माय डॅडॅश अबाउट माय स्टडीज. हेजिटेट म्हणजे बोलावं की नाही असं वाटतंय, किंवा एखादी गोष्ट करावी की नाही असं वाटतंय. मनामध्ये थोडी शंका वाटते, डिलिमा वाटतो, करावं की नाही करावं. त्यावेळेस हेजिटेट शब्द आपण वापरतो. I hesitate to talk to my father about my studies. वडिलांशी अभ्यासाविषयी बोलायला मला भीती वाटते. I hesitate to talk to my elder brother about the way he talks to my friends. Maybe good, maybe bad. I hesitate to talk to my friends about what I would like to do in the future. Sometimes they may make fun of him or her. I hesitate to talk to my teacher about how I want to spend my holidays, because if you want to enjoy, teacher won't be here. Then I hesitate to talk to my mother about my favorite movies, and I hesitate to talk to my father about the things I want to buy.
दिस हॅपन्स, असं कधी कधी होतं. आणि तिथे तुम्हाला सराव कशाचा करायचा तरी वेगवेगळे सब्जेक्ट तुम्ही घेतलेले आहेत. वेगळा सब्जेक्ट तुम्हाला घेता येऊ शकतो किंवा ऑब्जेक्ट तुम्हाला बदलता येऊ शकतो. जे फादरच्या ठिकाणी एल्डर ब्रदर फ्रेंड्स वगैरे आणखी दुसरं कोणी घेता येईल आणि पुढचं वाक्य सुद्धा तुम्हाला चेंज करता येईल. आणि आपण 3 प्रकारच्या ऍक्टिव्हिटी पाहिल्यात की तिन्ही प्रकारच्या वाक्यांचा तुम्हाला सराव जर केला तर तुम्हाला बऱ्याचशा गोष्टी बोलता येऊ शकतील. कवितेचे नाव आहे वॉक अ लिटल स्लोवर डॅडी. द फर्स्ट क्वेश्चन इज what qualities of your parents would you like to adopt? Adopt means accept, and uh, you want all the qualities in you. आता कोणत्या क्वालिटीज आहेत आई वडिलांच्या ज्या तुम्हाला अडॉप्ट कराव्याशा वाटतात, घ्याव्याशा वाटतात, and they will be useful in your life. What qualities of your parent would you like to adopt? तुम्ही विचार करून सांगा की आई वडील नेमकी काय काय त्यांच्यामध्ये कोणती चांगली क्वालिटी आहे ते तुम्ही सांगा. देन you will find the general qualities. First is truthfulness. They talk only truthful things to you. Second, courage to face challenges. They face so many challenges courageously. They have straightforwardness. Some parents may have, some may not have. Straightforwardness म्हणजे अगदी सरळ सरळ स्पष्टपणे बोलणं, तर स्ट्रेट फॉरवर्डनेस म्हणायचं. काहीही लपवून ठेवायचं नाही, जे काय स्ट्रेट बोलायचं, खरं आहे ते सांगायचं. दॅट इज स्ट्रेट फॉरवर्डनेस. Then next is compassion for poor, compassion for those who are suffering. Then they have hardworking nature, so this can be their quality. They have dedication towards their work. Dedication can be there. Then they may be smart. तुमच्या एवढी कदाचित स्मार्ट असतील किंवा त्यांच्याकडे असलेला स्मार्टनेस आहे तुम्हाला अडॉप्ट करावासं वाटतं. ट्रूथफुलनेस आहे. Their behavior, maybe their language, maybe their speaking style, maybe something else. त्यांच्यातलं कोणती गोष्ट अशी आहे की जी तुम्हाला घ्यावीशी वाटते. नक्कीच काहीतरी असतं त्यांच्याकडे की ते आपल्याला घ्यावंसं वाटतं. So these are the very important. We take so many qualities from our parents. आई वडिलांकडून आपण खूप साऱ्या क्वालिटीज घेत असतो. ओके, दॅट्स वाय आवर ॲटमॉस्फिअर एक छान असं बनतं. Let's move to the poem. Here is a poem. Walk a little slower. Let's move to line by line to the first stanza. Walk a little slower, Daddy, said a little child so small. Walk a little slower, Daddy. Who is talking? Of course, it is said that Daddy, it means the speaker is the son or daughter. Walk a little slower, Daddy. The son is talking to his father, and son is small, and here it is said that said a little child so small. Actually वाक्यरचना कशी असायला पाहिजे? So small little child or little child said to his daddy. आता said शब्द नंतर यायला पाहिजे. A little child said असं यायला पाहिजे. म्हणजे काय आलं? said a little child so small. जाणीवपूर्वक purposefully the poet has violated the prose order. वाक्याची रचना चुकीची झाली पण त्याला चूक न म्हणता अलंकार म्हणायचा. कवीने चूक केली त्याला चूक न म्हणता काय म्हणायचं? अलंकार. मग कोणता अलंकार? अलंकाराला आपण इंग्लिशमध्ये फिगर्स ऑफ स्पीच बोलतो. फिगर्स ऑफ स्पीच इन्व्हर्जन. said a little child so small. Here you will find another figures of speech. Said beginning with so, so beginning with so. Alliteration can be there. I am following your footsteps. Again here following begin with for and footsteps begin with for. So alliteration of sound for. I don't want to fall.
The son is requesting to his father, I don't want to fall. Daddy, please walk slowly. Hidden meaning can be there. The son wants to adopt all the qualities from his father, but sometimes there are so many qualities and he is unable to get them all. That's why he is saying that, Daddy, give me one by one. Or can be there a real meaning? What is forget about the implied meaning. It can be the real meaning also. Son is really walking with his father and he is unable to walk like his father. That's why he is requesting his father walk little slowly. But hidden meaning can be there. Sometimes your steps are fast. Whose steps are fast? Daddy's steps are fast. Vadilanचे steps fast are. Sometimes they are hard to see. I am unable to see how you are walking, but I want to walk like you. So walk little slower, Daddy, for you are leading me. खूप महत्वाची ओळ आहे. You are leading me. आपल्या पुढे कोणी जर असतो ज्याच्या पावलावर पाऊल देऊन आपण चालतो, तो लीडर आहे आणि आपण फॉलोअर आहोत. So who is leader in this poem? Daddy is leader and the son is follower. He says, you are leading me. I am unable to see your steps. Your steps are very fast. Again he requests his daddy, walk little slower, Daddy. In a second. Someday when I am all grown up, you are what I want to be. Then I will have a little child who will want to follow me. Here the son is talking about the future. He says that someday I am all grown up. In the future I will be a grown up. You are what I want to be. You are what I want to be. Try to understand this one. Now the son is telling about the future. I want to be like you. In the future I will be grown up and I will have the same qualities like you. Then I will have a little child. The poet has forgotten the word to, T-O-O. Then I will have a little child like I have my father, you are my father and I am your little child. I will have a little child too who will want to follow me just like I am following you. जसं मी आज तुमच्या पाठीमागून चाललोय तसंच माझ्याजवळ चालणारा किंवा माझ्या पाठीमागून चालणारा माझा छोटा मुलगा असेल. Here he is dreaming. Someday when I am all grown up, you are what I want to be. Second line is very important. To be शब्दाचा अर्थ तुम्ही समजून घ्या. ते to be purchased त्याचा अर्थ काय आपल्याला खरेदी करायचा आहे. Here is I want to be. मला जे बनायचं I want to be a doctor, I want to be a lawyer, I want to be a leader. Sir, not to be. You are what I want to be. तुम्ही ते आहात जे मला व्हायचं आहे. Then I will have a little child, a dreaming. जसं तुम्हाला मी आहे तसं मला आणखी एक लहान चाइल्ड असेल. Who will want to follow me? माझ्या चाइल्डला सुद्धा माझ्याबरोबर चालायचं असेल. आपल्याला आणखीन एक स्टांजा बघायचा आहे. पण तत्पूर्वी काही प्रश्न बघूया. Does the word walk refer only to act of walking? If you go to the hidden meaning, you will find that a walk a little slower and a walk a little slower, Daddy. Here walk doesn't mean only walk. The son wants to follow and the son wants to adopt all the qualities of his father. And he wants his father to tell him how does he has acquired all the qualities and how he is using them, and he wants to learn so many things from his daddy. He wants to follow the footsteps, not the actual footsteps, but how he has developed himself
The son also wants to develop like his daddy. So walk doesn't mean only walk. What does the poet actually mean to say? The poet actually mean to say. The poet means the son. The son actually wants to say that the son is following or he is following his father's footsteps and he is developing his skills, his talents like his father. What do footsteps for the father refer to? Footsteps of the father refer to the talents, the skill, then the qualities of his father. There can be footsteps. आता footsteps म्हणजे फक्त पाऊल खुणा नव्हे, मातीमध्ये आलेले पाऊल खुणा नव्हे. सरळ सरळ अर्थ पाऊल खुणाच होतो. आणि footsteps म्हणजे फादर्स मध्ये, पॅरेंट्स मध्ये असलेले क्वालिटी जे आपण याच्या अगोदर बघितल्यात. The truthfulness can be a footsteps. Footsteps can be milestones too. फादरने कशा कशा प्रकारे माइलस्टोन्स ठेवलेत आणि डेव्हलप केलेले आहे, क्वालिटीज त्यांच्याकडे आहे. They can be called footsteps. So if you look at the first stanza, first 4 lines, walk a little slower, daddy, said a little child so small. I am following your footsteps. I don't want to fall. See, look at the last words, daddy, small, footsteps, fall. So if you take out rhyming pairs, then you will get only one rhyming pair in one sentence. Small, fall. So look at the rhyme scheme. Daddy मधला E शब्द आला, नंतर small मधले all, then footsteps मध्ये A and all मध्ये पुन्हा small सारखा. आपण डॅडी मध्ये पहिला स्वर आपल्याला भेटला म्हणून त्याला ए असा अक्षर दिलं. दुसरा स्मॉल भेटला त्याला आपण बी अक्षर दिलं. फुटस्टेप्स मध्ये ई भेटला, स्टेप्स बोलताना ए आलं म्हणून आपण त्याला सी अक्षर दिलं. आणि स्मॉल आणि फॉल सेमच आहे म्हणून आपल्याला परत एकदा बी अक्षर द्यावं लागलं. ए बी सी बी अशा प्रकारची राइम स्कीम तयार झाली. ओके, दिस आय होप दॅट यू हॅव अंडरस्टूड दिस. त्यानंतर आपण पुढे जाऊया नेक्स्ट स्टॅन्झाकडे. And I would want to lead just right. He has not come out from the drain. In the future, I will have a child. And further, he is saying that I would want to lead just right. Know that I was true. So walk little slower, daddy, for I must follow you. शेवटच्या ओळीमध्ये शेवटच्या ओळीमधलं तिसरा शब्द मस्ट. I must follow you. The son is appreciating his father. He thinks that he must obligation तयार करतो. आणि मला हे तुमच्या गुड क्वालिटीज आहेत त्या घ्यायच्याच आहेत. I would want to lead just right. I would like to lead just right. I would want to lead just right. What is right? I want to go with it. I know that I was true. I would want to know that I was true. The would शब्द वरच्या ओळीमध्ये आहे, आपण तोच and आल्यामुळे तोच आपण खाली घेतला आहे. I would want to know that I was right, that I was true. Here there are feelings of a son. वडिलांना तो सांगतोय की I would want to lead just right like you. I would want to know that I was true. मला हे समजून घ्यायचं आहे की जिथे जिथे लीडिंग करेल ते सगळं काही राईट असेल किंवा राईट थिंग्सच्याच बाजूने मी जाईल. देन आय वुड want to know that I was true. Whatever I am willing today, I'm sure I am going to the right way.
I am going to the right path. So he is again requesting his father, Daddy, please walk slowly. I want to follow you. शेवटची ओळ सुद्धा तुम्हाला सांगता, I want to follow you. The follow you means whatever the qualities you have, I want to achieve them and I want to live a life like you. So he's appreciating his father so much and he wants to acquire all the qualities his father has. Okay, and all of you know very well that our fathers are very caring. An appreciation of the poem. uh, Title: Walk a Little Slower. Author: name of the author is not given here, so the poem is by an anonymous, you can say unknown poet. Rhyme scheme, आत्ताच आपण पाहिली. The rhyme scheme is ABCB. Favorite line, पोएम मधली जी कोणती पण ओळ तुम्हाला जी आवडली तर ती ओळ तुम्ही लिहू शकता. शेवटची ओळ तर खूपच सुंदर आहे. I want to follow you. Okay, walk a little slower. ही ओळ पुन्हा पुन्हा रिपीट झालेली आहे. Then the theme or the central idea, you can put any line in a favorite line. Theme or central idea. The main theme of this poem is about the role a father plays in his child's life. How important and significant father is for a child. The poet talks about how the child wants to follow the father's footsteps. This is what the theme or the central idea of the poem. And then figures of speech, जसे की आपण वर चर्चा केली, इन्व्हर्जन आहे, अलिट्रेशन आहे, मेटाफॉरिकल स्टेटमेंट्स आहेत, त्याविषयी आपण चर्चा केलेलीच आहे 8वीला. अलिट्रेशन पण सांगितलं की कसा साऊंड रिवाइज होतो किंवा पुन्हा पुन्हा येतो. देन इन्व्हर्जन पण आपण बघितले, सेड अ लिटिल चाइल्ड सो स्मॉल, त्याच्यामध्ये मेटाफॉरिकल स्टेटमेंट संपूर्ण कवितेमध्ये तुम्हाला दिसून येतीलच. स्पेशल फीचर्स तर परीक्षेला स्पेशल फीचर्स विचारतीलच असं काही नाही, किंवा वाय आय लाईक द पोएम वगैरे किंवा आणखी काही जे पॉइंट्स आहेत याच्यातले कोणते तरी पॉइंट्स विचारले जातील, काही नाही विचारले जात. स्पेशल फीचर्स कवितेच्या बाबतीत काय असतील? द स्पेशल फीचर ऑफ दिस पोएम इज दॅट इट इज अ मोनोलॉग. मोनो म्हणजे एक आणि लॉग म्हणजे स्पीच, एकट्याने बोललेलं स्पीच आहे. त्याच्यामध्ये डॅडीचं कन्व्हर्सेशन नाही, फक्त सनचंच आहे. In which a single character is talking to a silent listener. Silent listener means second person is only listener, daddy is only listener, he is not talking. It is a beautiful poem in which the monologue is used to convey. The monologue means single speech is used to convey. Convey means carry out or to express. A thought provoking म्हणजे विचार करायला लावणारा, thought provoking, idealistic message, ideal message. Why I like the poem? तुम्हाला जर आवडली पोएम तर तुम्ही बाकीचं पण काही लिहू शकता, पण नॉर्मली the poem is very simple to understand. No difficult words are there. Message is given directly. It has the implied meaning too. It is directly applying because it is telling us our relation of a father and son. How caring fathers are. It has a very appealing concept of a child following in his father's footsteps. This is what the poem. I hope तुम्हाला सगळ्यांना ती पोएम आवडली असेल आणि remaining part will complete in our next period. Bye.